La lettre tomba comme un coup près dans la boîte aux lettres de Mathie. Ce matin-là de printemps pluvieux à Paris. Ses doigts tremblants déchirèrent l'enveloppe jaunie. Et les mots tracés d'une écriture ferme, celle de son père. Thomas le frappèrent en plein cœur, viens en Provence. Mon fils. Il est temps. 10 ans de silence. De portes closes. De rejets murmurés au téléphone. Et voilà que l'invitation surgissait. Brute. Sans excuse. Comme un défi lancé à l'abîme qui les séparait. Mathie relut la phrase. Le papier froissé dans sa paume moite. Son appartement du Marais. Avec ses murs tapissés de livres et de photos volées à des amours passés. Sembla soudain étouffant. Il revit la dernière dispute. Dans la cuisine froide de leur maison d'enfance à Lyon, Thomas. Le regard dur comme l'acier. Hurlant, tu n'es pas mon fils. Pas comme ça, après avoir surpris Mathie embrassant un garçon dans le jardin. Le monde s'était écroulé ce jour-là. Et Mathie avait fui. Emportant avec lui une valise et un cœur en miettes. Pourtant. Quelque chose en lui eut une étincelle de curiosité masochiste. Ou peut-être l'usure des années solitaires le poussa à répondre. J'arrive. Tapata-t-il dans un email laconique. Avant de s'effondrer sur le lit. Les larmes coulant enfin. Libérant le poids d'une décennie de rancœur. Les jours suivants passèrent dans un tourbillon d'hésitation. Mathie. 32 ans. Graphiste freelance aux commandes d'un studio minuscule près de la Seine. N'avait jamais vraiment guéri. Ses relations amoureuses. Éphémères comme les averses parisiennes. Se brisaient toujours sur le roc de cette blessure paternelle. Il y avait eu Lucas. Le barman aux yeux verts. Qui l'avait quitté parce que Mathie ne s'ouvrait jamais vraiment, puis Antoine. L'avocat ambitieux. Qui avait fui face à ses crises de colère nocturne. Ton père te hante encore. Lui avait dit Antoine un soir. Avant de claquer la porte. Mathie avait hoché la tête. Muet. Sachant que c'était vrai. Le train pour Avignon filait à travers la campagne verdoyante. Et Mathie, assis près de la fenêtre, observait les vignes défiler comme des souvenirs flous. Il avait empaqueté peu de choses, un pull usé. Son ordinateur portable pour feindre l'occupation. Et une photo jaunie de lui enfant. Blotti dans les bras de Thomas lors d'un pique-nique au bord du Rhône. Pourquoi acceptait-il cela? Pour clore le chapitre. Se dit-il. Ou pour rouvrir la plaie et la cautériser enfin. Le paysage changea. Les collines se parant de lavande naissante. Et un nœud se forma dans son estomac quand le TGV ralentit. Thomas l'attendait sur le quai. Silhouette raide en chemise blanche et pantalon kaki. Les cheveux grisonnants coupés courts. Comme un militaire à la retraite. À 58 ans. Il n'avait pas changé, le même port altier. Le même froncement de sourcils qui trahissait une vie de regrets contenus. Leurs regards se croisèrent. Et Mathie sentit le temps suspendu aux 10 ans en un battement de cils. Thomas avança. La main tendue. Mais Mathie, impulsif, le serra dans ses bras. L'étreinte fut maladroite. Raide. Imprégnée d'une odeur de tabac et de terre provençale. Tu as grandi, murmura Thomas. Reculant. Les yeux fuyants. Mathie rit jaune. Toi. Tu as vieilli. Le silence s'installa dans la vieille Peugeot qui les emmenait vers la maison de campagne. Perchée sur une colline près de Gordes. Les virages sinueux du Luberon déroulaient un tapis de chêne et d'olivier. Mais l'air dans l'habitacle était lourd. Chargé d'invisibles fantômes. La maison était telle que dans les souvenirs de Mathie, pierre ocre.
Volets bleus écaillés. Un jardin envahi de romarin et de thym. Thomas avait hérité ce mas familial après la mort de la mère. 15 ans plus tôt. Et y vivait seul depuis. Cultivant des vignes bio pour un négoce modeste. C'est beau, dit Mathie poliment, posant sa valise dans l'entrée. Thomas hocha la tête. J'ai pensé que l'air frais te ferait du bien. Le dîner fut un supplice courtois. Assis à la table rustique, il picorait une salade niçoise et du vin rosé local, évitant les sujets tabous. Thomas parla du climat, trop de sécheresse ces années-ci. De ses voisins. D'un festival de jazz à Aix-en-Provence. Mathie hochait la tête, sirotant son verre. Attendant l'inévitable. Cela vint après le fromage. Quand Thomas posa sa fourchette. Je sais pourquoi tu es venu. Pour ça. Il agita vaguement la main, désignant l'éléphant dans la pièce. Mathie se raidit. Pour nous réconcilier? Ou pour que tu t'excuses enfin? Thomas baissa les yeux. J'ai été dur. La religion. La famille. C'était compliqué. Compliqué. Le mot claqua comme une gifle. Mathie se leva. La chaise raclant le sol. Compliqué? Tu m'as renié. Papa. Tu as dit que j'étais une abomination. Les mots jaillirent. Amers. Et Thomas pâlit. Je ne le pensais pas. Pas vraiment. La nuit tomba sur le mas. Et Mathie s'enferma dans sa chambre. Le cœur battant. Dehors. Les cigales chantaient leur hymne incessant. Mais à l'intérieur. Le silence hurlait. Il s'allongea sur le lit étroit, fixant le plafond craquelé. Et pour la première fois depuis des années, il pleura sans retenue. Demain. Se promit-il. Demain on creusera. Ou on fuira. Le lendemain matin. L'aube peignait le ciel de rose quand Mathie descendit dans la cuisine. Thomas était déjà là, touillant un café noir. Allons marcher, proposa-t-il abruptement. Ils prirent le sentier qui serpentait vers les champs de lavande. L'air embaumé de fleurs et de terre chaude. Les pas synchronisés sur le gravier créaient un rythme précaire. Comme une danse hésitante. Raconte-moi ta vie, dit Thomas après un quart d'heure. Mathie hésita. Puis parla, son boulot. Ses amis du Marais. Les expos d'art qu'il visitait seul. Il omit les nuits solitaires. Les APPS de rencontres qui finissaient en déception. Thomas écoutait, hochant la tête. Et un compagnon? La question plana. Lourde. Mathie s'arrêta net. Oui. Plusieurs. Même. Des hommes. Le mot plana. Et Thomas ne broncha pas. Tant mieux si tu es heureux. Était-ce sincère? Mathie scruta son visage buriné, cherchant la faille. Ils continuèrent, atteignant un promontoire où la vallée s'étalait, violette et infinie. Là, Thomas s'assit sur un rocher, allumant une cigarette. Ta mère. Elle t'aurait soutenu. Elle l'a toujours su. Pour toi. Mathie s'assit à côté, ému malgré lui. Et toi? Pourquoi maintenant?
Thomas tira une bouffée. Le regard perdu. Le cancer. Rien de grave. Mais ça fait réfléchir. Je ne veux pas mourir en te haïssant. Cancer. Le mot frappa Mati comme un coup de poignard. Il n'avait rien su. Pourquoi ne pas l'avoir dit plus tôt? Thomas haussa les épaules. La fierté. L'orgueil des hommes comme moi. La journée s'écoula dans une trêve fragile. Ils cueillirent des tomates dans le potager. Cuisinèrent un ratatouille parfumé. Rirent même d'une anecdote sur un renard qui volait les poules du voisin. Mati sentit un pont se tisser. Ténu. Entre eux. Mais le soir, autour d'un feu de cheminée, la conversation dérapa. Thomas. Un verre de trop. L'achat, je prie encore pour que tu changes. Pas parraine. Mais pour ton bien. Mati se figea. Pour mon bien? Ou pour le tien? La dispute éclata. Voix haussée échoant dans la nuit. Tu ne comprends pas ce que c'est d'être père, cria Thomas. Et toi? Ce que c'est d'être rejeté. Riposta Mati. Claquant la porte. Il marcha des heures sous les étoiles. Le froid mordant sa peau. Jusqu'à épuisement. Revenant au mas. Il trouva Thomas endormi dans le fauteuil. Une bouteille vide à la main. Et pour la première fois, il le vit vulnérable à un homme brisé. Pas un monstre. Les jours suivants. Ils dansèrent autour de la faille. Mati explorait le village. Achetant des fromages au marché. Flirtant distraitement avec un vendeur de miel aux yeux noisettes. Julien. C'était son nom. Un Provençal de 28 ans. Barbu et tatoué. Qui vendait du miel de lavande bio. Vous cherchez le sucré pour adoucir la mer, avait-il dit avec un clin d'œil. Et Mati avait ri. Surpris par la chaleur de ce regard. De retour au mas. Thomas l'attendait avec un air penaud. Pardon pour hier. Essayons de parler. Vraiment. Ils s'assirent sur la terrasse. Le soleil couchant baignant les vignes d'or. Mati raconta tout, la découverte de son orientation à 16 ans. La peur. La joie volée dans les bras d'un premier amour. Thomas écouta. Les mains jointes. Et quand Mati eut fini, il dit doucement, j'ai eu tort. Tu es mon fils. Point. Ce fut le début d'une guérison. Ils partagèrent des promenades. Des dîners où les rires fusaient enfin. Mati appela ses amis à Paris. Leur décrivant la Provence comme un miracle. Julien réapparut. Invitant Mati à une dégustation au marché. Venez avec votre père. Si vous voulez. Proposa Théil. Et Mati déclina poliment. Mais le flirt persista à un échange de regards. Un numéro glissé dans la poche. Un soir, après une journée à visiter les calanques de Cassis, ils dînèrent sur la plage. Les vagues murmurant sous la lune. Thomas, éméché par le pastis, posa une main sur l'épaule de Mati. Je suis fier de toi. Vraiment. Mati, les yeux humides, l'étreignit. Pour la première fois, l'amour filial ressurgit, pur, sans ombre. Mais la vie, cruelle dramaturge, réservait des twists. Le lendemain, au marché, Julien confia à Mati, j'ai entendu des rumeurs sur ton père.
Il a une liaison. Tu sais. Avec un homme du village. Mati rit. Incrédule. Impossible. Il est hétéro. Marié à ma mère jusqu'à sa mort. Julien haussa les épaules. Les gens parlent. Un certain Pierre. Le boulanger. Le doute s'insinua comme un poison. Mati observa Thomas ce soir-là, ses regards fuyants. Ses sorties solitaires, pour voir des amis. La nuit. Il fouilla le bureau où une lettre froissée. Signée, P. Pleine de tendresse interdite. La trahison le frappa, son père. Qui l'avait rejeté pour son homosexualité. Vivait la même chose en secret. Hypocrite. Terrifié. Le lendemain. Mati confronta Thomas dans le jardin. La lettre en main. Explique-moi ça, hurla-t-il. Thomas blêmit. S'effondrant sur un banc. C'est arrivé après ta mère. La solitude. Je ne sais pas qui je suis. Les mots se bousculèrent, la confusion. La honte. Les nuits de prières inutiles. Mati. Déchiré entre rage et compassion. Vit en miroir sa propre lutte. La révélation plana entre eux comme un nuage orageux sur le Luberon. Mati. Les poings serrés. Fixait son père assis sur le banc de pierre. Le visage défait. Les épaules voûtées sous le poids d'un secret trop longtemps gardé. La lettre aux ses lignes manuscrites. Imprégnée d'une intimité qu'il n'avait jamais soupçonnée chez Thomas gisait froissée entre eux. Symbole d'une hypocrisie qui rendait leur réconciliation naissante aussi fragile qu'une bulle de savon. Comment as-tu pu, murmura Mati. La voix brisée. Me juger? Me briser. Pour cacher ça? Thomas releva la tête. Les yeux rougis. Je ne me jugeais pas moi-même. Fiston. J'étais en guerre avec Dieu. Avec les voisins. Avec l'image que j'avais de moi. Pierre. C'est venu comme une tempête. Doux. Terrifiant. Il se passa une main sur le visage. Usé par les ans. J'ai voulu te protéger en te repoussant. Quelle folie. Mati s'éloigna. Marchant à grands pas vers les vignes. Le soleil de midi cognant sur son crâne comme un marteau. Protéger? Le mot sonnait faux. Écho d'excuses mille fois entendues dans les familles dysfonctionnelles qu'il avait côtoyées à Paris. Il pensa à ses thérapies avortées. Au groupe de soutien où des fils comme lui pleuraient des pères absents. Et maintenant? Thomas. Ce pilier rigide. Avouait sa propre faille ou une homosexualité refoulée. Peut-être bisexuel? Né dans les ombres d'une vie hétéronormée. Revenant aux masses. Il trouva Thomas dans la cuisine. Versant 2 verres de vin rouge. Les mains tremblantes. Assieds-toi. Laisse-moi tout te dire. Mati obéit. Mécaniquement. L'histoire coula alors. Morcelée. Douloureuse, les premiers doutes adolescents. Étouffé par l'éducation catholique stricte, le mariage avec la mère de Mati. Un amour sincère mais incomplet, la veuvage qui avait ouvert une brèche. Et Pierre? Veuf lui aussi. Croisé lors d'une foire agricole. Nos mains se sont touchées sur une botte de foin. Et le monde a basculé. Mati écouta. Le cœur en tumulte. Rage contre l'hypocrisie. Pitié pour la souffrance cachée. Et une étrange solidarité au père et fils.
unis dans le même exil intérieur. Pourquoi ne pas l'avoir admis plus tôt? Pour moi, demanda-t-il enfin. Thomas secoua la tête. Peur. De te perdre 2 fois. Et de me perdre moi-même. La soirée s'étira en confession. Ils parlèrent jusqu'à l'aube. Le feu crépitant dans la cheminée. Le vin aidant à dissoudre les barrières. Mathie raconta ses propres peurs, les nuits à se cacher dans les bars gays de Paris. La joie volée dans les étreintes fugaces. Le vide laissé par l'absence paternelle. Thomas pleura. Pour la première fois devant son fils. Des larmes silencieuses qu'il avait des décennies de silence. Le lendemain. Une trêve s'installa. Teintée de vulnérabilité nouvelle. Ils décidèrent de rencontrer Pierre ensemble, un geste radical. Pour sceller la paix. Le boulanger. Un homme trapu aux yeux bleus pétillants. Les reçut dans sa boutique du village. Les rembaumés de pain frais et de levain. Thomas m'a parlé de toi. Dit-il à Mathie. Serrant sa main avec chaleur. Il est fier? Tu sais. Le déjeuner fut surprenant, rire autour d'une table garnie de fougasses et de tapenades. Pierre racontant des anecdotes sur ses voyages en Italie. Thomas se détendant visiblement. Mathie observa son père, cet homme qu'il avait haï, rayonner sous le regard aimant de Pierre. Et une chaleur inattendue l'envahit. Peut-être que la famille n'était pas linéaire. Mais un cercle tordu. Imparfait. Humain. Pourtant. Le doute persistait. Julien. Le vendeur de miel. Envoya un message, café demain. J'ai pensé à toi toute la semaine. Mathie hésita. Le téléphone brûlant dans sa paume. Son séjour en Provence prenait une tournure inattendue, non seulement une réconciliation paternelle, mais une étincelle romantique avec ce Provençal charismatique. Julien incarnait tout ce que Mathie chérissait, la terre. La sensualité méditerranéenne. Une authenticité brute loin des jeux parisiens. Ils se retrouvèrent au café du village. Sous les platanes centenaires. Julien. En chemise ouverte sur un torse bronzé. Sourit en le voyant. Tu as l'air tourmenté. Raconte. Mathie. Impulsif. Déballa tout, la lettre. Le cancer. Pierre. Julien écouta. Posant une main sur la sienne. C'est beau. En fait. Une renaissance. Leurs doigts s'entrelacèrent. Et Mathie sentit un frisson, pas seulement désir, mais connexion profonde. Les jours suivants fusionnèrent joie et tension. Mathie et Thomas partageaient des matins complices, café sur la terrasse. Discussion sur l'art, Thomas avouant un amour secret pour les toiles de Matisse. Mathie lui montrant ses croquis digitaux sur son laptop. Pierre se joignait souvent, formant un quatuor improbable. Mais la nuit, Mathie sortait avec Julien, promenade au clair de lune le long des gorges du Verdon. Baisers volés sous les étoiles. Corps enlacés dans l'herbe parfumée. Julien murmurait des promesses, reste ici. Avec moi. Oublie Paris. C'était tentant. La Provence offrait un havre soleil. Amour naissant. Un père renaissant. Mais Paris appelait, son studio. Ses amis. Sa carrière. Et Thomas? Son cancer? Bien que précoce. Nécessitait un suivi. Mathie se surprit à planifier des visites régulières. Peut-être un déménagement partiel. L'optimisme bourgeonnait. Fragile.
Puis vint le coup de théâtre. Une lettre arriva au pas de Thomas. Mais d'un notaire lyonnais. La maison familiale de Lyon. Vendue précipitamment par Thomas des années plus tôt pour dette. Recelait un secret, un testament falsifié. Où Thomas avait effacé Mathie de l'héritage. Le léguant à un cousin homophobe. Pire, des documents révélaient que Thomas avait utilisé l'argent pour financer ses escapades secrètes. Ignorant les appels à l'aide de Mathie à l'époque. La trahison frappa comme un orage d'été. Mathie confronta Thomas au dîner. Les papiers étalés sur la table. Tu m'as volé mon héritage? Pour tes amours cachés? Thomas. Livide. Balbutia, c'était pour me protéger. De moi-même. Je ne pensais pas. Mais les mots sonnaient creux. Mathie se leva. Renversant sa chaise. Tu n'as rien appris. Il s'enfuit dans la nuit. Roulant vers la côte dans la Peugeot empruntée. Les larmes brouillant la route. Il atterrit chez Julien. Qui l'accueillit sans question. Le serrant contre lui. Reste. On affrontera ça ensemble. Leur nuit fut passionnée. Corps fusionnés dans une urgence salvatrice. Mais au matin. Mathie savait, il devait rentrer à Paris. Clore ce chapitre empoisonné. Thomas appela. Suppliant. Laisse-moi réparer. Mathie raccrocha. Le cœur en lambeaux. La Provence? Ce paradis trompeur. Se muet en piège émotionnel. Les vagues de la Méditerranée léchaient les galets de la petite crique près d'Antibes. Mais Mathie n'entendait que le tumulte intérieur. Assis sur un rocher. Les pieds dans l'eau froide. Il fixait l'horizon où le bleu se fondait en infini. Cherchant dans ce vide une réponse à la tempête qui ravageait son âme. Julien. À ses côtés. Silencieux. Traçait des cercles dans le sable avec un bâton. Attendant que les mots viennent. La trahison de Thomas non seulement émotionnelle, mais matérielle. Ce vol d'héritage qui avait laissé Mathie sans filet lors de ses premières années d'adulte creusait un abîme plus profond que les 10 ans de silence. Il m'a pris la maison. Julien. Celle où j'ai grandi. Où maman chantait en cuisinant. Pour ses secrets. La voix de Mathie se brisa. Et Julien l'attira contre lui. Le corps solide comme un ancrage. Ce n'est pas l'argent. C'est la confiance. Détruite. Encore. Julien hocha la tête. Embrassant sa tempe. Tu n'es pas obligé de pardonner. Mais ne te perds pas dans la colère. Ils passèrent la journée là. À nager nus dans l'eau turquoise. À faire l'amour sur la plage déserte. Cherchant dans la chair une guérison temporaire. Julien était un baume, ses rires contagieux. Ses histoires de ruches et de miel cueillis à l'aube. Son acceptation totale de l'homosexualité comme une évidence joyeuse. Chez nous? En Provence? On vit avec la terre. Les passions. Pas de jugement? Disait-il. Mathie voulait y croire. S'imaginer une vie ici, atelier dans un mas reconverti. Nuits enlacées sous les oliviers. Mais le téléphone vibrait sans cesse, message de Thomas. Supplique larmoyante. Reviens. On parle au notaire. Tout te revaudra. Mathie les lisait. Puis effaçait. Le cœur durci. Il rentra à Paris le lendemain. Laissant Julien avec une promesse, je reviens bientôt. Pour nous. Le TGV filait à travers la France.
Paysage flou reflétant son esprit. À la gare de Lyon. Son meilleur ami, Émile, l'attendait. Un café à la main. Raconte tout. Mon vieux. Tu as l'air d'un zombie romantique. Au Marais. Autour d'un verre de chardonnay dans un bar au mur de briques. Mathie déversa le flot, la réconciliation. Pierre. L'héritage volé. Julien. Émile. Lui-même gay et en couple stable depuis des années. Écouta sans interrompre. Ton père est un con complexe. Mais toi, tu mérites mieux que ce cycle de douleur. Et ce Julien. Saute le pas. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Mathie plongea dans le travail, une commande pour une expo queer à la Fondation Louis Vuitton. Croquis de corps enlacés sous des lumières tamisées. Les nuits. Il rêvait de lavande et de trahison. Se réveillant en sueur. Julien appelait tous les soirs. Voix chaude traversant les kilomètres, j'ai planté des fleurs pour toi. Viens les voir. Mathie souriait malgré lui. Le désir le rongeant. Thomas. Lui. Insistait. Une lettre manuscrite arriva. Longue. Confessante, aveu sur sa bisexualité refoulée depuis l'adolescence. Regret pour l'héritage, j'ai paniqué. Craignant que tu découvres Pierre trop tôt. Il proposait une rencontre à mi-chemin. À Lyon. Avec le notaire. Mathie hésita. Puis accepta. Pas pour pardonner. Mais pour clore. La réunion à Lyon fut glaciale. Dans le bureau lambrissé. Thomas. Vieilli de 10 ans en un mois. Signa les papiers restituant tout aux maisons. Par. Excuse notariée. Je vends le mas provençal si tu veux. Pour recommencer. Mathie. Stoïque. Secoua la tête. Garde-le. Mais ne m'appelle plus avant d'avoir changé vraiment. Ils s'étreignirent. Brièvement. Et Mathie partit. Le poids allégé mais le cœur encore saignant. De retour à Paris. L'été s'installait. Paresseux et sensuel. Mathie organisa une expo solo. Inspirée de Provence, toile vibrante de bleu et violet. Figures masculines entrelacées dans des paysages idylliques. L'ouverture fut un succès. Amis et critiques louant sa maturité émotionnelle. Julien vint. Billet d'avion payé sur un coup de tête. Et leur réunion fut électrique, corps redécouvert dans l'hôtel du Marais. Murmure d'avenir. Mais le destin. Ce farceur réservait un nouveau coup. Une appel de Pierre. Paniqué, Thomas a fait une rechute. Le cancer s'étend. Il te demande. Mathie. En pleine euphorie avec Julien. Sentit le sol se dérober. Refuser? Fuir la douleur? Ou affronter? Une dernière fois. Pour guérir vraiment? Il choisit l'affrontement. Embarquant Julien, viens avec moi. Comme famille. Ils filèrent vers le mas. Thomas. Alité. Pâle comme un spectre. Les accueillit d'un sourire faible. Merci d'être venu. Et qui est-ce? Mathie prit la main de Julien. Mon amour. Comme le tien avec Pierre. Thomas hocha la tête. Les yeux brillants. J'ai beaucoup à apprendre de toi. Les jours suivants furent un kaléidoscope d'émotions.
Soins palliatifs. Rire forcé autour du lit. Pierre cuisinant des bouillons réconfortants. Mathie et Julien. Complices. Arpentaient les vignes. Se tenant la main ouvertement devant Thomas. Qui observait. Apprenant. Une nuit. Thomas confia à Mathie, « J'ai toujours su. Pour moi. Mais la société. Elle broie. Promets-moi de vivre libre. » Le chaos trao survint une aube pluvieuse. Thomas. Délirant de fièvre. Agrippa Mathie, pardonne-moi. Je t'aime. Fiston. Tel que tu es. Les mots, tant attendus, libérèrent un sanglot primal en Mathie. Je pardonne. Papa. Repose-toi. Julien. À l'écart. Essuya ses propres larmes. Témoin d'une rédemption brute. Pourtant, la maladie progressait. Thomas s'affaiblit. Et Mathie, déchiré, veillait, alternant entre rancœur résiduelle et tendresse neuve. Julien devint pilier, massage. Histoire drôle pour distraire. C'est ça. L'amour, tenir dans la tempête. Murmurait-il. La pluie martelait les tuiles du mas comme un requiem incessant. Et dans la chambre aux murs blanchis à la chaux, Thomas luttait. Son souffle rauque rythmant les heures interminables. Mathie, assis au chevet, tenait sa main ridée, veines saillantes comme des racines anciennes, et se surprenait à prier non pas à un Dieu vengeur, mais à un univers bienveillant qui accorderait un sursis. Julien, en cuisine avec Pierre, préparait un thé à la menthe. Ses gestes précis contrastant avec le chaos intérieur. La Provence, autrefois havre de lumière, se paraît maintenant d'ombre grise. Miroir fidèle de leurs âmes tourmentées. Les médecins, venus d'Aix, avaient été clairs, métastase au foie. Pronostic sombre. Quelques semaines. Peut-être un mois. Avait dit le plus jeune. Évitant les regards. Thomas. Lucide par intermittence. Avait refusé l'hôpital. Chez moi. Avec vous. C'est tout ce que je veux. Mathie avait acquiescé. Malgré la peur qui lui nouait l'estomac. Peur de la perte. Mais aussi de l'inachevé aux ses retrouvailles si chèrement gagnées. Menacé par la fosse inexorable. Les jours se fondirent en rituels poignants. Matin, café faible pour Thomas. Croquis de Mathie sur un carnet. Capture fugace de ce visage paternel altéré. Après-midi, promenade courte dans le jardin. Julien soutenant Thomas jusqu'au banc sous le figuier. Où il parlait de tout et de rien, un souvenir d'enfance. Recette de grand-mère. Le jazz de Miles Davis que Thomas avait découvert tardivement. Soirée, veillée au coin du feu. Pierre lisant des passages de Proust à voix haute. Sa voix provençale roulant comme un vin doux. Dans ces instants, l'amour se révélait sous des formes inattendues. Mathie et Julien, unis face à l'adversité, approfondissaient leur lien, baisers volés dans la buanderie. Confession chuchotée sous les couvertures. Tu me sauves. Chaque jour. Murmurait Mathie. Et Julien répondait, nous nous sauvons mutuellement. Leur romance, née de la terre et du hasard, fleurissait en quelque chose de solide. Ancré à un contrepoint romantique à la tragédie familiale. Mais le conflit couvait encore. Une nuit. Thomas,
Fiévreux. L'achat dans un délire, j'ai tout gâché. Pour une vie de mensonges. Mathie. Épuisé. Explosa, oui. Tu as gâché. L'héritage. Les années perdues. Comment pardonner ça? Les mots? Durs comme des pierres. Ricochèrent dans la pièce. Thomas pleura. Faiblement. Aide-moi à réparer. Fiston. Avant la fin. Le lendemain. Une idée germa. Thomas, rassemblant ses forces, dicta une lettre non pas un testament, mais une confession publique. Lis-la à mes funérailles. Pour que le village sache. Pour que tu saches que j'assume. Mathie, ému, tapa les mots sur son ordinateur, aveu sur sa bisexualité. Regret pour Mathie. Amour pour Pierre. C'était une rédemption tardive. Mais sincère. Un acte de courage que Thomas n'avait jamais osé de son vivant. Julien. Témoin discret. Soutint Mathie dans ses doutes. C'est ton choix. Mais le pardon? C'est pour toi. Pas pour lui. Ils marchèrent ensemble vers les champs de lavande. Désormais fanés par l'automne précoce. Et Mathie pleura contre l'épaule de son amant. J'ai peur de le perdre sans l'avoir vraiment retrouvé. Julien l'embrassa. Passionnément. Tu l'as retrouvé. Regarde autour de toi, nous sommes sa famille élargie. Pierre, de son côté, révélait une force tranquille. Veuf 2 fois sa femme. Puis Thomas. Il cuisinait. Entretenait le mas. Et un soir, confia à Mathie, ton père m'a sauvé de la solitude. Et toi? Tu nous sauves maintenant. Leur étreinte platonique. Père et fils par alliance. C'est là un pacte muet, survivre. Ensemble. Le chaos trao émotionnel survint une semaine plus tard. Thomas. Alerte ce jour-là. Demanda une sortie. Au promontoire. Où nous avons parlé la première fois. Julien et Pierre les aidèrent à charger le fauteuil roulant dans la Peugeot. Et le convoi cahota sur le sentier boueux. Là-haut, sous un ciel enfin bleu, Thomas contempla la vallée. Le vent fouettant ses cheveux clairsemés. C'est ici que j'ai compris. Que je t'aime. Mathie. Tel que tu es. Homme aimant un homme. Comme moi. Mathie s'agenouilla. Larmes coulant. Je t'aime aussi. Papa. Toujours. Ils s'étreignirent. Julien et Pierre formant un cercle protecteur. Et pour un instant, le temps suspendit sa course ou une bulle de paix au bord du gouffre. Thomas murmura, promets-moi de vivre grand. Avec lui. Mathie hocha la tête, serrant la main de Julien. La descente fut silencieuse. Mais transformée. De retour au mas. Thomas s'affaiblit rapidement. Les nuits devinrent veilles interminables. Mathie alternant avec Pierre et Julien. Dans ces heures sombres, des souvenirs affluaient, Thomas apprenant à Mathie à faire du vélo sur les quais du Rhône. Rires partagés lors de Noëls enneigés. La rancœur s'effritait. Remplacée par une tendresse adulte. Nuancée. Julien. Quant à lui. Tissait des liens avec Thomas, discussion sur l'apiculture, les abeilles savent aimer sans juger. Disait-il.
Et une complicité naissante illumina les yeux du mourant. Leur romance. Mathie et Julien. S'enrichit de cette épreuve, sexe plus tendre. Promesse d'avenir, un mas partagé. Peut-être. Entre Paris et Provence. Puis. L'inévitable frappa. Une nuit d'octobre venteuse. Thomas s'éteignit paisiblement. Entouré d'eux. Son dernier souffle fut un sourire. Main dans celle de Mathie. Libre. Enfin. Le mas sembla retenir son souffle. Puis la vie reprit. Brutal, appel au notaire. Organisation des funérailles. Le cimetière de Gordes. Perché sur sa colline. Offrait une vue éternelle sur le Luberon aux champs de vignes rougissant à l'automne. Cyprès sentinelle veillant sur les tombes modestes. Mathie, vêtue d'un costume noir sobre, se tenait au bord de la fosse fraîche. La lettre de Thomas pliée dans sa poche comme un talisman. Julien, à ses côtés, serrait sa main. Encre silencieuse dans la tourmente du deuil. Pierre, brisé mais droit, prononça l'éloge funèbre, mot simple sur un homme bon. Imparfait, aimant. Le village entier était là, aux voisins curieux. Anciens collègues. Murmurant sur « le vieux Thomas ». Parti trop tôt. Quand vint le tour de Mathie, il déplia la lettre. Voix ferme malgré l'émotion. Thomas voulait que vous entendiez ça. De sa propre plume. Les mots résonnèrent dans l'air frisquet, confession d'une vie en demi-teinte. Amour pour Pierre. Fierté pour Mathie, mon fils gai. Mon courage. Des hoquets étouffés parcoururent l'assemblée au choc. Compassion. Révélation. Une vieille tante pleura ouvertement, un cousin homophobe s'éloigna. Mal à l'aise. Mais pour Mathie. Ce fut cathartique, son père. Enfin authentique. Même dans la mort. Après l'enterrement. Le mas se remplit de monde, plats provençaux apportés par les uns. Vin coulant à flot. Anecdote sur Thomas le vigneron rigoureux. Julien navigua la foule avec aisance. Présentant Mathie comme son partenaire. Et pour la première fois. Mathie ne rougit pas, il bomba le torse. Fier. Pierre. Isolé dans un coin. Bu en silence. Et Mathie le rejoignit. Il vous aimait vraiment. Pierre hocha la tête. Les yeux humides. Et toi? Tu étais son miracle. La nuit tomba. Invité parti. Laissant Mathie. Julien et Pierre autour de la table vide. Ils parlèrent tard, plan pour le mas le garder ouvert. Y organiser des retraites artistiques queer. Hommage à Thomas. Pierre accepterait de rester. Gérant les vignes, Mathie viendrait souvent. Mêlant Paris et Provence. Julien. Rayonnant. Proposa, et nos ruches. Là-bas. Miel d'amour. Les semaines suivantes furent un deuil doux amer. Mathie rentra à Paris. Mais le cœur en Provence. Son expo prolongée attira des critiques élogieuses, une exploration poignante de l'héritage queer familial. Émile organisa une after-party. Toast à l'absent, à Thomas. Le converti tardif. Mathie rit. Libéré. Et appela Pierre régulièrement. Forgeant un lien filial inattendu. Avec Julien. L'amour s'approfondit. Visites alternées, week-end volés à Avignon. Où ils exploraient les palais des papes main dans la main, Noël au mas.
décorés de guirlandes arc-en-ciel. Leur intimité. Jadis passionnée. Devint profonde, projet de voyage en Toscane. Rêve d'adoption future. Tu m'as guéri. Confia Mathie un soir. Nu sous les draps de lin. Julien sourit, nous nous guérissons. Comme les vignes après l'hiver. Un an jour pour jour après la mort. Mathie revint au promontoire. Seul d'abord. Puis Julien le rejoignit. Ils plantèrent un olivier, un symbole de paix. Racines profondes. Pour papa. Pour nous. Le vent portait l'odeur de terre humide. Et Mathie sentit la paix s'installer, non un happy end hollywoodien. Mais une humanité nuancée aux cicatrices visibles. Mais guérison en marche. Thomas avait légué plus que des biens, une leçon d'acceptation tardive. Un amour inachevé mais réel. Mathie, enfin entier, embrassa Julien sous le ciel provençal. Et le monde sembla murmurer, continuer. Vivez grand. La vie, avec ses drames et ses tendresses, reprenait son cours romantique. Humain. Éternel.